Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu. hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena etena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassanti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pivināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassanti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pivināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassanti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pivināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassanti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pivināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassanti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pivināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassanti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pivināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassanti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakaṃ pivināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti.